يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Умдатул Ахкам чохь дар вай, тахана 187-й хьадис хьаоьцур ду, иншааллах. Вай сафарехь марха кхабар дийцира вай, хӀинца веллачун тӀера марха кхабар дуьйцур ду вай. Веллачун тӀера марха кхабар. Ӏайшатигара деана хьадис ду хӀара, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عنه وليه. Цхьа хьайнех веллехьа, милла а веллехь, шена тӀехь марха а долуш, тӀедоьжна марха а долуша, веллехьа, цунна тӀаьхьа висина волла, цунна велиса кхобур ду и марха, бах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Вели векал хуьлийла цунна иза, тӀаьхьа висина цунна тӀаьхье хуьлийла, в основе цунна тӀаьхье ю кхузахь юьйцург. КӀант, йоӀ, кӀент, кӀант, веллачунна а тӀаьхье ю кхузахь юьйцург а. ТӀаккха Ӏеламнахана юкъахьа башхалла яьлла кхузахьа, кхузахь дуьйцург хӀун марха ду аьлла. ХӀун марха ду кхузахь дуьйцург аьлла. СагӀа дала мегаш дуй хаьа вайна веллачун тӀера, хьаьжа дан мегаш дуй хаьа вайна веллачун тӀера, Ӏумрат дан мегаш ду. ТӀаккха марха а кхаба мегаш ду. ТӀаккха кху тӀехь мелла къовсам бу, ламаз тӀехьа а къовсам бу. Дан мегаш ду я дац веллачун тӀера. Гергахь дерг ламаз даш дац, марха а веллачун тӀера кхобуш ду. ТӀаккха доккха боккха къовсам бу вай ма-аллари, оцу мархан тӀехьа Ӏеламнахана юкъахь баьлла, и тӀаккха кхаа декъе бекъабелла Ӏеламнаха, цхьаболчара вообще кхобуш дац, кхобуш дац, марха шин тайпана хуьлу. Марха ахь хьайна тӀедожийнарг хуьлу, Дала хьуна тӀедожийнарг хуьлу. Марха хьайна тӀедожийнарг ахь дош делларг ду. Масалан, аса сайн Дала кӀант лохьа, бутт кхобур бу ас олу цо, масалан, я ши бутт кхобур бу ас олу цо. Дош ло-кх цо Аллахьана. Назр олу цунах. И назр йинчул тӀаьхьа и марха цунна тӀедоьжна ду, фарз санна тӀедоьжна ду цунна иза. И назр марха а ду, веллачу стагана тӀехь дуьсуш дерг. Юха фарз марха а ду, Рамазан баттахь дуьсуш долу. Рамадан баттахь тӀедуьсуш долу марха а шин тайпана хуьлу иза. И тӀаккха хьалхарчара Ӏеламнаха аьлла, иза цо кхобуш дац, я назр марха кхобуш дац цо, я фарз марха кхобуш дац цо. Иза Абу Хьанифа, Малик, ШафиӀи мазхаб ду иза. Иза кхобуш дац аьлла, веллачун тӀера марха кхобуш дац, веллехь дӀаваьлла иза аьлла. Цара иза аьлла. И тӀаккха шоллагӀчара хӀун аьлла, шоллагӀчара, назр марха цунна тӀехь далехь, цо ша шена тӀедожийна марха далехь, иза кхобуш ду, амма Дала тӀедожийнарг а, Рамадан бутта, цуьнга, масалан, иза Рамадан тӀехь болуш, иза веллехьа, иза цунна тӀекхаба оьшуш дац аьлла, иза имам Ахьмади мазхаб ду, Абу Ӏубайди ду, Лайса ву цу тӀехь, Исхьакъ ибн Рахавей ву, Ибнул Къаййимса иза аьлла. И тӀаккха и кхоалгӀа йолу Ӏеламнехан мнение иза, кхаба йиш ю аьлла. МуьлххагӀа марха далехь, Рамадан марха далехь, назр марха далехь, муьлххагӀа марха кхаба йиш ю аьлла. Цу тӀехь а хьадис гергахь бан болуш бу, мухьаддис олу цара, мухьаддис цу тӀехь бу дукхахберш, Ибн Хьазма цу тӀехь ву, Захири. ТӀаккха юха и ШафиӀи мазхаб ду яра хьалха хилла. Дуьххьара ШафиӀи кху тӀехь хилла ву, кхаба мега аьлла. Цул тӀаьхьа а Мисре дехьа ма ваьллий, ШафиӀи Мисре дехьа ваьллачу тӀехь шен мазхаб хийцина цо. Мазхаб джадид олу цунах, новый мазхаб ШафиӀи олу цунах. Ши мазхаб ду ШафиӀи. Старый ду, новый ду. Старый дерг до шен Мединехь волчохь хилларг ду, юха новый дерг шен Мисре дехьа ма ваьллехь, Мисрехьа дуккха а ойланаш хийцаелла цунна, Ӏеламнахана тӀе нисвелла, дуккха а, тӀаккха керла хӀума хилла цунна мазхабехь, хийцаделла цунна мазхаб чӀогӀа. Иза ШафиӀи яра старый мнение ю яра, новый мнение вай ма-аллари, кхаба мегаш дац аьлла цунна. ТӀаккха и массерий шайн далилаш ду вай ма-аллари, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вай хӀинца аьлла долу далил ду, саг веллачул тӀаьхьа, Бухари, Муслим чуьра хьадис ду кхера, саг веллачул тӀаьхьа цунна а марха тӀекхаба йиш ю аьлла. ТӀаккха вукхара аьлла, وأن ليس للإنسان إلا ما سعى аьлла, Дала Къуръан чу аят далийна вукхара, оккхула адаманна ша лелийнарг бен къематдийнахь хир ма дац аьлла. Аят ду. ТӀаккха Ибн Ӏаббасигара, Ӏайшатигара деана цхьа хьадис ду, цу шмо аьлла, веллачу стагана тӀера цхьаммо ламаз даш дац шуна, я марха кхобуш дац шуна аьлла. Ибн Ӏаббасо Ӏайшата а далийна, цу шиннигара деана ши хьадис ду иза. Цу шиммо аьлла, Делан Элчангара дац, цу шиннигара аьлла ду иза, цу шиннан фатва ду иза. И тӀаккха, ма дукха долу хьадисаш вайна, ма-гарри, вукхаьргахь ду. И да уггар гӀолехь йолуш йолу мнение кхузахь ерг хӀун ду? Кхузахь дерг хӀун ду, уггар гӀолехь дерг? Ибнул Къаййима цу тӀехь ву, Ибну Таймия цу тӀехь ву. ТӀаккха яра вай ма-аллара, имам Ахьмадан мазхӀаб ду. Иза, и дош делла долу, ахь хьайна тӀедожийна долу назар марха дарий, и назар марха кхаба дезаш ду цунна, и цу тӀехь висина волу сагах. Масалан, да велла цунна, цунна тӀехь назар марха хилла. Цо ша шена тӀедожийна марха хилла, и марха цо дӀакхобуш ду, тӀехь висинчо. Амма важа Рамадан марха дарий, Рамадан марха цо дӀакхобуш дац, цу тӀера нах бузош бу цо. Иза а мелла а гергахь дерг, мел долу хьадис вовшахтоьхча цу тӀехь а далил тӀедоьжуш дерг. Иза ду олу Ӏеламнаха, цунна а Рамадан бутт иза балахь а, иза цо нах бузбо цо хӀора марха цхьацца саг вузош. ХӀинца къанвелла саго ма-дарри, я цомгуш волу саго ма-дарри. Амма цо ша шена тӀедожийна марха иза далахь а, иза а цо дӀакхобур ду аьлла, билгалдаьккхина цара оцу Ӏеламнаха. ТӀаккха юха тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадис а кхунах тера ду, яра хьан оьцу вай, 188 хьадис ду. Ӏан Ӏабдиллахь ибн Ӏаббас, Ибн Ӏаббасигара деана хьадис ду, яра а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم», саг тӀевеанера боху Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хаьттира боху: «يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم شهر، أفأقضيه عنها؟» Я Расулаллах, шен нана дӀакхелхина, цунна тӀехь цхьа бутт марха бара аьлла цо. Билгал ца боху цо, я мархин бутт бара, я назар бутт бара. Цхьа бутт марха бара цунна тӀехь, цунна тӀера дӀакхабий ша иза аьлла цо. Цунна тӀера дӀакхабий ша шен нанна тӀера. ТӀаккха Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو كان على أمك دين أكنت قاضيه عنها؟ قال: نعم. قال رسول الله: فدين الله أحق أن يقضى». И хьайн нана дӀакхелхича, цунна тӀехь нахана дала дезаш ахча далахь, долг далахь, и декхар дӀалур дарий ахь нахана аьлла. Лур дара ша аьлла. Изза ду хьуна Аллахьан декхар ду хьуна, Аллахьа, нахел хьалха Аллахьан декхар дӀадала дезаш ду хьуна аьлла. Делан Элчано билгалдаьккхина цунна, и марха кхаба мегар ду аьлла. И вай ма-аллара, кхузахь а, окху хьадискахь дуьйцуш дерг, Ӏеламнаха ма-аллара, иза а марха ду, в общем марха ду. Назар марха хуьлийла иза, мархин бутт марха хуьлийла иза. ТӀаккха Муслим чохь, риваят Муслим чохь изза хьадис деана, уьш Бухари, Муслим хьадис дара. Риваят Муслим чохь муха деана, цхьа зуда еанера аьлла Делан Элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира боху, шен нана дӀакхелхинера, шен тӀехь назар марха а долуш дӀакхелхинера иза аьлла. Назар марха цо ша шена тӀедожийна долу марха ду элира хой. И назар марха тӀедожийна тӀехь долуш дӀакхелхина иза, ша кхаба дезий цунна аьлла. И тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта, цо хаттар делира боху, нахана дӀадала дезаш ахча далахь дӀалур дарий ахь иза аьлла. ТӀаккха лур дара ша элира боху, тӀаккха صومي عن أمك элира боху, хьайн нанна тӀера марха кхаба аьлла. Эцу меттехь окху хьадискахь, риваят Муслим чохь, иза назар марха ду аьлла билгалдаьлла, амма Ӏеламнаха олу, я ши хьадис а тайп-тайпана ши хьадис ду яра. Цхьа оцу саг веана хилла цунна тӀе, юха зуда еана хилла цунна тӀе. Шинге а кхаба аьлла цо. Шинге а кхаба аьлла, Делан Элчано фатва делла, тӀаккха вайн гергахь дерг, Аллаху аӀлам, билгалдолуш дерг иза марха кхабар ду, марха кхабар ду, иза назар марха далахь а,